Tolong. Aduh, tolong. Pri, lu kenapa, Pri? Lu nggak ngeliat gua? Gua jatuh ini, Cing. Ya kenapa emang awal mulanya bisa kayak begitu? Coba ceritain atuh. Tadi gua jatuh. Terus ini motor nimpa kaki gua, Cing. Kaki bener, Cing. Kok bisa begitu sih? Eh. Bukan bantuin gua, malah videoin lu. Kayak anak zaman sekarang aja lu. Oh, tolongin gua. Eh, diam dulu ntar ini biar bisa diupload di medsos ini, biar viral lu. Kentut, saya bantuin ini. Ini sakit ini kaki gua ini. Bocah. Eh, buru, buru, buru. Iya. Baik, lu ngambil pakai HP kan di bawah tadi. Oh, gua gini. Sana iya, bawah. Bukunya nggak dibawa berarti. Enggak. Enggak. Oke, and action. Pri, lu kenapa Pri? Gimana nggak kenapa-napa? Kaki gua kegencet ini. Cing, gua mau liat nomornya, Cing. 6429. Wah, tembus ini, Pri, ketogel, Pri. Buset, tuh aja togel mulu. Banyak lu, Pri. Lu yang menderita. Ah, udah buru-buru bener. Anjing. Gua, Pri, kalau dibawa ke rumah sakit, kaki lu diganti kaki kodok. Ayo lu, Pri, diamputasi. Bangun, Pri. Ayo, bangun. Kaki gua sakit, kaki gua. Cing, lu motor, Cing, gua sejak, Pri, Cing. Ya udah, sana. Kaki gua nggak bisa gerak ini. Bocah keteknya bau bener. Kaki gua sakit. Bodo amat. Kaki gua sakit ini. Kaki lu gusih. Ah. Kok. Si Japri lo. Iya, si Japri. Mantep lu. Udah bang, nggak ngeliat. Lu kagak ngeliat, bilang kagak ngeliat, lama bener lu. Eh. Udah bang, mau pulang dulu ya. Mana tuh orang? Kaki gua ini keseleo kayak ini. Pri, darah lu kok hitam juga, Pri? Cut, oke. Ah, Dila, action. Saya, Dil. Ada flow, macet deh. Berarti nanti out frame ya, cing, out frame, cing. Iya. Aduh. Kaki gua keseleo ini kayak ini. Bu, ini bukan keseleo lagi, Pri, tuh. Kaki lu sama darah lu sama, hitam. Iya, ini mah sampai lecet begini, Pri. Wih, lu, Pri, diamputasi lu, Pri. Gua nyari kemana-mana, taunya dari sini lo. Ah! Aduh. Bener lo. Gua udah sampai ketemu si Nacing, kata Nacing nggak ketahu. Cut. Kok nggak ada omongan sih? Ntar, lu yang putus shot, Rin. Ya, kan lu doang semua. Ada, sautan. Ada, Bang. Lu doang sendiri, Bang. Iya, Bang, tadi si Japrinya, si Paing nyuruh gua ke sini gitu. Oh, Putus shot, Rin. Usaha. Oh, si Paing. Aduh. Tadi gua ketemu si Nacing. Dia mah apa yang gua tanya kagak tahu. Eh, lu dari sini, Pri. Ah, ngomong atuh. Iya, Bang. Tadi disuruhin kemarin sama si Paing. Oh. Eh. Tadi pas nendang ketutupan baju Bang Marco. Ya. Dong. Ulangi lagi berarti. Mana yang mana? Tadi pas nendang ketutupan baju Bang Marco. Lu nggak apa, ntar aja, ntar aja, ntar Ntar aja. aja Bang Marco. Oke. Langsung mancing dateng ya. Langsung aja. And action. Woi, Najeng, ini si Jabri ada di sini. Tadi kata lu nggak tahu lu. Lu ngapain lu bawa-bawa itu? Antiseptik of socialita of the moon. Ngapain bawa-bawa gituan? Ini bang, kita buat persediaan di pos, takut ada apa-apa, nanti ada yang jatuh, ada apa, kan udah ada. Oh. P3K. Ya, ada Betul, yang Bang. kecil. Ibarat kata mah pertolongan pertama di kampung kosong. Oh, emang kehidupan lu nih bertiga nih. Kalau gua amatin dari hari ke hari, sosialita of the internet. Jadi lu semakin jadi pengen nonjolin bahwa lu tuh orang baik-baik semua, padahal mah lu bejat. Japri, ini ngomong-ngomong motor gua mau pakai. Ada bisnis cangkilung sama Laron. Kunci mah kuncinya. Gantung, Bang. Terima kasih ya, Bang ya. Ya, Pri, slow. Baik. Kan lu gini temenin Bang Marco. Ih, Ini udah datang belum? Jangan. Jangan. Sehat deh. Ih, ntar lah kesini kesono kesini kesono gitu. Iya. Apaan Ayo, sih Dila. kalau begini ke sono? Ayo Dila. Bisa lu, Dil. Besok upload lagi yang. Wah, ini gimana nih? Diloncat Pri, dulu. proyek buat aku. Mati ini motor. Bensin udah penuh ini pedal. Dia engkol. Baik, ini jalan sini. Ini gimana nih? Ah, mati begini motor gua. Ini kenapa motor mati begini? Iya bang, motornya mati. Lu mati kan? Ah. Bang, sebenarnya motor ini tadi tuh jatuh sama si Japri, makanya mati nggak nyala-nyala. Si Japri begitu amat, lah. Kagak tanggung jawab benar. Ah, mana orangnya? Nggak tahu bang. Setan dong tuh anak tuh, brengsek tuh anak tuh. Injak gua biarin. Ah. Kamu lah buat nggak akan bayar gini. Jangan dekat, jangan dekat. Ini udah dekat belum? Bapak. Enggak. Tadi lu begini tadi. Begini tadi. Apaan sih? Ke sini ya, yuk. Iya makanya. Lu bingung makanya. Bingung dong. Dia yang nyuruh balik, dia yang bilang salah. Bentar nih direvisi. Wah, Japri. Waduh, setan langkalan lu. Kapan ya? Motor gua mati. Lagi motor gua rusakin lu. Cut, oke good.